Miv tshaj li na, leej twg tus tub? Muab tus miv rau nws mas. Muab tus miv los rau nws na, nws tus me miv na. Tej zaum nws tub mus txiav kav tsab tim Nplog na, es Nplog muab ib tug yam miv rau nws mas nws nyiam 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 mas nws mus zov rawv xwb nws nqa kiag los na. Tseem mob liab li os, tseem noj miv. Nws muab nqa los saib nws muab dab tsi pub os. Nyiam tshaj plaws, los txog ntua mas nyiam li tiag li no. Rawv ho pw zov rawv xwb. Miv, miv no mas. Miv no mas. Me me no, ai, txhob muab lub pib li koj mas. Paub tias nws tus me miv li na. Nws mus txog ntua mas nws mus pw kiag li ntawd zov miv xwb hos, nws zov miv tsoom kuaj tias wb los kiag ces nws nqa kiag ces nws los xwb hos miv. Lawv muab ob tug tab sis nws tsis kam ua tus dawb daj, nws ua tus dawb dawb. Tus dawb dawb no ne, koj tsis pom tus no los? Tus dawb daj me dua tus no. Ntxim hlub, kuv tus tub mas nyiam tshaj plaws li, kuv tus tub yuav ua kom tau li ces kuv tus tub muab nqa kiag los na. Nws tseem noj niam mis xwb os, xyov yuav ua cas li nws nyiam dhau, yuav mus yuav mis los pub los yuav muab xa rov qab li na. Ai, muab nqa los rau tom no na, koj tsis paub nws mob mob siab los cas? Nws tau txawj noj mov, nws noj mis. Laib los. Ab me no mas, ua laib ib tug miv os, ib tug miu miu no. Nws hlub tsis hlub li muab puag kiag os. Txhob kov nws qhov ncauj li nws tom koj. Zov na, zov miv no, zov. Pib me me pem koj. Muab miv au xwb, muab miv au xwb. Xwb muab tsheb no rau miv kom miv nrau ua si thiab, miv twb tsis paub ua si os, miv niam paub os.